Conas tá agaibh a chóir de seaach an tam sin den bliain tacha a ríist. Ní mé caiint ar Movember, ní ha in éair tá an cruimeil seo ar an díreacht a bhórga ceap an gomrandaín sé thar bheith cúil. An rud a gceist gom ná ghfuil na gaiilóga ag arcú fí láthair. Agus ceir a gceist na gaiilóga is Cumann CLG, Cumann Lúcas Gael, GAA 3 a tán tá fórna pelle, comógaíochta, pel na mán agus amána a gcoing. De gach caidán agus de dhaoine a bhfuil simach go gaige sa gaige. Fiú mar bhfuil agat ach beagáin in gaige má tá simach go teachtógain na bhfuil tá anagat ar gcoin éigin me simach go teachtógain agus a bheith ag imirt i dimpeolacht lán gaige chur ar fáilte mhór róit.